And good morning man sa Gabos, mga pangga na excited na sa face-to-face classes. Ayan ba? Garo 2 years na baga nakakaagi ano? Since kang pagpuon kan lockdown kung saan pong nagigirumduman na bulanin Marso kang taong 2020. Ngunya baga bulanin Marso 2022. So exactly 2 years na since nag-lockdown. Kaya pero alert level 1 na kita digdi sa syudad ni Naga and kadidikit na lang ang nagkaka-COVID and padikit-dikit nagbabalik na sa normal ang satuyang buhay and ang mga eskwelahan ayan paluway-luway na nagpupuon kan mga face-to-face classes. Naalala ko kan pag-lockdown mga pangga si aki kan amigo ko katubaga ang pag-eskwela kato talagang sa mga public schools naka-module po baga kung naalala po nindo ang module tabaka baka lingaw na po nindo kanto and ang mga private school kadto kan pag-lockdown taong 2020 may tinatawag kasi ng mga tablet, libreng tablet and may mga may libre pang wifi sa mga estudyante sa ibang mga private schools kung naalala nindo. Si amigo ko mga pangga, si aki niya nag-ieskwela sa private school. Mahal-mahal kan tuition, sabi kan amigo ko. Tama-tama man niya pa di. Mahal-mahal man niya ang tuition, no problem man niya. Tinawan niya si Aki ko ngayon yung tablet and the internet, nakaka-online class ngayon si Aki ko. Pero nireklamo ko ngayon pa di, nireklamo. Kinaulay ko, sabi ko, ano man niya ako tar nireklamo mo, so eskwelahan. Iyo pa di nireklamo ko, so tablet na tinaod duman sa Aki ko, naraot. Dai pa ngayon pa di duwang simana na ginagamit kan aki ko sa tablet na tinawag kang eskwelahan, raot na tulos. Suya ngayon ako pa di. Pigreklamo ko, nagduman ako sa eskwelahan, nireklamo ko. Mahal ngaya. Kan tuition ngaya, tapos tatawan ngayon ninduan aki ko nin tablet, madalion ngayang maraot. Siya pa ang promise mga pangga. So amigo ko, siya pa ang rasunable, siya pa ang rasonableng maray. Makusugon ang buot na magreklamo duman sa eskwelahan. Pag abot niya duman, since na nireklamo niya na naraot sa tablet kan aki niya na nag-online class na provided kang eskwelahan, sabi palan kan principal, nga mister, naraot po kaya nga so tablet kan aki mo. Duwang simana pa sana. Anlaog po kan tablet kang aki mo. Bako pong module. Module Legends. Kaya po, dahil ka po magngalas mister kung duwang simana pa sana ang tablet kang aki mo, naraot na, tabako man talagang module ang laog. Module Legends. Iyan na ang pigasabi. So padihong ko pa ang rasunable, iyo pang makusugo ng buot na magreklamo duman sa eskwelahan sa principal. No, tama araman. Module Legends palan ang laog. Mobile Legends. O ngunyan, di si padihong ko mga paga, napatsupog. Kaya na kaya ang pigasabi, good luck, good luck. And pagrit naman, happy birthday ki Kap Wewen Rigmalos kan Concepcion Pequeña ngunyan. Sabi da ni DJ Rocky.ph si Rostan Malyanta. Salamat! Birthday pa lang yan. Happy birthday. And sa Gabos na mga nagse-celebrar kan sa indang kompleanyo mga pangga, maligayang kaarawan! Happy, happy, happy birthday.